Neli laso kesung tong along mate la nelitum rong rup asar atum pen la don mekar samar ta jot kesar, epi phurni pu, phurni atum ma epo phurni atum ma ephi phu epo phurni atum nangja-pon masi bang dun hur ponsi dun me pon masi neli ta laso ahem alo dodun chok masi neli ta laso phung, laso kesung ma phudun loklo. Ko-an apor along si laso? Laso akesung ma 5:30 bi along mi. Baji 5 tim baji 6 along mi. Adap. Adap. Arnivang ring apor. Laso ahut bang ko-an lo latum kevang? Laso ahut neli chini ateng pulote latum dojon si sose. Oh, bang 17 ne bang 21 ne an armu do-i. Oh, mane Kuki atum. Kuki atum. Oh, ladak pen puan gai dolong banghini bangthom ton thiplo, puan ta do thiplo. Lapu pangnat, mo pen bom pangnat keton ta pu nakan pa-otan pu ta dolo. Arnivang lapu. Latum vang bom lapu ma? Arnivang bom mo mane, arni ong ko pen lason mentu na vang pi ke, lason lam lahai agom mang chini de. Tame ho laso nelitum aphan, iphan kan muji nelitum aphan nering hu masoi ho su bang vanglo nangklem dekanglo phimlo bang ke. Nang apor ingsamri vangve. Oh, ho phin nelitum la keng te ko amek phuve lahai, lahai ve ta inut vang ra ko latum vang thuthu. Oh, pon nelitum aso ja kaphere po, ha che ka tu ha hidi mandu si kabi bidam da. Nangliphan ta helium mungkin nangro ipek lo. Nangrolo, parbi akeng kham nang upload. Hosta neli bor pathu ya ma pen ya si ma pen da apdak. Amala bu neli. Kai be be ma keng iri keng amek ko vang le he. Ta neli pen chi phulo la muntin yang kroi lo. Nge chardik lo la sik sai sai yang prang lo. Ke la guli po la philo po mi ke sek po areng bung plep to suyai deti. Nge la angsi bang amang sep mang sep lo yo. Nge er do abisar chim ma aphian mang temon boblom subom lo. Daban puan hem si damulang gari ta dudun lang aphian kun edelo. Abian aphi ya ke er baki chiplang dolo. Chingir pik lo. Then nangli kopuson si halaso kechepajok lo? Halaso bang kado than lam tumon pu abang phule sunglo sitame bang chethan lo. Nonne Kuki pen Karbi aron do putang ho. Ho Bali Pathar along konana ne mo pen nom nok te Christian nane lason aleng lam than ma bai po. Mane tangrum po lamthu lamdo bai po pini pen ma bai po. Apla pachila beti. Koso ining do ma sini dita. Hadak pen neli hem bang nang ba lo. Inhang khai bon ma lang lo halatum hili long ta rubor ki-ik si aphan. Daksi kekok lapen ha pitai ada chilun kok krai bung lapen latum. Amethang khai sin ye pen latum gorden cuma gorden nu hai hui ni mung klang. Amatsi laso ma pathai le amatsi bo pen neli than son hasi. Latum e kopi adhorom lo. Aka, ajati Karbi mang chingil he. Amatsi tengke adhorom tengke aron bari tengke Hindu chokri pheyo. Amatsi do beso tholo. Amatsi angsong bu bilang khar ap lo. Amatsi ke la kore gamla la helo ma gamla ap lo. Amatsi ko ma neli ta memen thur ye. Amatsi hala bang aphan aning kap lo ne pine so amatsi neliphan kengkham ap lo. Pede neliphan ibang abru pulote dang chara hampon dama thilot. Ang mengke ibang abru bote inghap tan chingkirun prupo, inghap tanpo nge milumbong pakeli long poke. Alam mangke. Amatsi kumar koson yom na arukrang ma kri ing doya ma une chot inghal klokre lo. Amatsi puli lo, haputa muni do po mahene theklong ting hile odun pak do amatsi kro halo chewal chot. Ma ko pu be thutu blo lata. Chap lo pla. Ke inghap-e, itong inghap singkir kan kedal mati. Amatsi pule lo pu sok chipu lo nang da chipi bukte ma hoton bang linkia ba hoton ni pila so thok plup. Pachi ta pachi na. Mo chita mo dak si thi apen a choi chi akore pian ke long bang ne ta humri bang doi. Tum da de thi et ila hu. Karbi Anglong de do la. Yo laso alam ni pati masi dak masi. Laso bang ka besi dak ka yu ding na do yo.